Gwbl Caersalon Newydd. Roedd John Hughes, cyfansoddwr Canol Lan, yn organydd yma. Hefyd, mae wedi gladdu yn y Fanwen. Mae bydd John Hughes yn y fanwent hon. Wyddwch chi bod Bryn Terfel wedi priodi yn y capel hwn? Beth am ni fynd i ddarganfyddydd Daniel James? Dyma capel mynydd bach, Capel Daniel James, ond bellach yn cael ei galw yn Canolfan Calon Lan. Dewch i'r welcome in gyda ni. Dyma'r dafarn ble Daniel James yn dod i yfed. Mae'n debyg yn yw'n hofiannau cwdws. Iechyd da. Fel gwelwch chi, mae'r gwaith enwog yn